Nyob zoo os tus txiv ntxawm. Hnub no kuv xav thov koj yog ib tug kws tshuaj ntsuab, koj sim ho piav qhia txog koj cov tshuaj ntsuab seb ho kho cov neeg mob li cas rau li cas thiab ho kho cov neeg mob zoo li cas, cov tshuaj zoo pes tsawg yam thiab koj muag tus nqi li cas thiab koj nyob rau qhov twg qhia sob. Kuv nyob zoo, kuv lub npe, kuv yog Xeem Kwm, kuv lub npe hu ua Paj Lis Kwm. Kuv tus lej xov tooj yog 0304699102. Kuv tus lej xov tooj yog li no, yog leej twg xav tau cov tshuaj kho mob nyob rau hauv txhua txhua lub teb chaws yog kuv yog kawm hauv haiv neeg Fab Kis los yog kuv yog ib tug, kuv yeej tau kawm ntau xyoo los lawm na. Kuv tsim tau cov tshuaj zoo mob hniav ntawm no yog coj los kho rau peb cov niam txiv kwv tij sawv daws hauv peb lub teb chaws. Os, twb twb ho xav tau cov tshuaj no mas cov tshuaj ntsiav no yog, cov tshuaj ntsiav no, ib ntsia no yog 15,000 kij los yog 16,000 kij ntawd, tus lej yim yim no yog. Cov tshuaj no ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws, cov tshuaj ntawm no yog hais tias nej noj thaum nej cov hniav zoo zoo nkauj uas nej tsis tau mob na, ces nej noj cov tshuaj no lawm ces peb cov hniav no tsis mob lawm no yog. Ho yog nej yuav tos kom nej cov hniav mob mob es nej cov hniav puas tag lawm ces peb tsis tau yeem yuav kho tau, kuv tsis tau yeem yuav kho tau nej. Cov tshuaj no na, cov tshuaj no kuv tsim tau cov ntsiav tshuaj no coj los mus rau hauv peb lub teb chaws Nplog no, tej zaum kuv xav tias tsuas yog kuv ib leeg xwb. Kuv nyob rau hauv kuv lub yim neej los yog kuv tus kheej, ces kuv mus kawm tau cov tshuaj ntsuab no, cov tshuaj no coj los kho rau cov niam txiv sawv daws. Ib ntsia no yog 15,000 los yog 16,000 kij ntawd, tiam sis ib ntsia no kho tau nej 10 leej tus neeg no na, yog tias mob mob hniav na. Tiam sis yog cov hniav puas tag los ces tsis tau yeem kho tau, tab sis thaum nej noj thaum nej cov hniav zoo nkauj li kuv cov no na, ces tej zaum peb tsis mob hniav lawm no na. Ho yog tias nej yuav tos kom cov hniav mob puas tag nej mam noj cov tshuaj no ces pab tsis tau. Tiam sis nej cov hniav zoo zoo nkauj uas nej tsis tau mob na, ces peb muab cov tshuaj coj los noj, ces peb cov hniav no tsis mob lawm. Vim tias ua cas ho tias tsis mob? Cov tshuaj no nkag mus mus los los ces peb tus hniav no tawv tawv ruaj ruaj yom, ces peb tsis mob lawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws muaj kev nkag siab hais tias peb yuav tau caiv cov khob noom ne, peb yuav tau caiv tej yam khoom qab zib ne, peb muab cov tshuaj ntawm no coj los noj taab yom. Tus lub tshuaj no tus lej yim yim no na, ces muab coj los noj, noj mus mus los los ces koj tus hniav no, cov tshuaj no nkag mus mus los los ces koj tus hniav no tawv tawv ruaj ruaj na, ces koj tus hniav no phab nyaj nkag tsis tau lawm, ces koj thiaj dhau ua ib tug neeg tsis mob hniav no na. Ho yog nej twb tos nej cov hniav twb puas tag nej mam yuav cov tshuaj no noj ces pab tsis tau nej cov niam txiv kwv tij sawv daws. Mas peb los ua neej ib tiam neej mas yuav tau hlub yus tus kheej, yuav tau txuag yus tus kheej, hlub yus tus kheej. Nyob rau teb chaws Fab Kis lawv hais ib tug phooj ywg qhia rau kuv hais tias lawv ntshai mob hniav ne, lawv ntshai mob xab moos ne, rau qhov tias lawv yuav mus ua tsheb ua tooj ua hlau ua nyob hoom yaj nruab ntug ces lawv yuav tsis pub mob taub hau, tsis pub mob xab moos, ces lawv thiaj li nco qab lawv thiaj ua tau cov kheej hlau no mas yog xab moos zoo tiag, mas lawv thiaj yuav nej mus ua hauj lwm no yog. Ces yog li ntawd muaj cov tshuaj zoo mob xib pab xaj yog, muaj cov tshuaj zoo mob hniav ntawm no, kuv yeej yog mus kawm tau los lawm thiab, ces muaj mob thiab yog, muaj cov tshuaj zoo mob koj phaub no thiab, muaj cov tshuaj zoo mob xib pab xaj no yog, muaj tshuaj zoo mob duav thiab lwm yam tab sis mas nej ho xav tau yam twg los kuv mam li muab yam ntawd rau nej. Nej muaj dab tsi nej xav tau mas nej tau nug kuv mas kuv thiaj li mam muab. Yog nej tsis nug ces kuv kuj tsis muab, rau qhov tias tsis yog kuv mob nej, nej mob ces nej hais nej tus mob los thwj cov tshuaj no ces mam muab cov tshuaj rau nej. Na, peb cov nais maum no mas yuav tsum yog nej mob yam twg nej hais yam ntawd ces peb mam muab rau nej no yog. Mas tshuaj xiam khu no mas kuv nug nej na, yog lub tshuaj xiam khu lawm no mas lub tshuaj phom phom lawm, lub tshuaj tsis qab lawm. Ho yog lub tshuaj tsis xiam khu no mas lub tshuaj tawv tawv, lub tshuaj tseem muaj zog, lub tshuaj tseem ntsim, tseem muaj zog, kuv noj phaj tseem nyob qhov no mas thiaj li na. Mas luag tias paub, tus twg paub kuv noj phaj tshuaj, tshuaj xiam khu zoo li cas, tsis xiam khu zoo li cas, mas koj thiaj ua tau xib fwb kho mob no na. Mas kuv tham li no rau nej, nyob rau hauv txhua txhua lub teb chaws nej leej twg ho xav tau tshuaj zoo kho mob hniav ne no los kuv tus lej xov tooj no tuaj. Xav tau tus cov tshuaj zoo mob ib ce ne, yog xav pw xwb, pw tsis tsaug zog tig mus tig los no ces cov no thiaj kho tau nej. Na yog nej xav kom nej cov hniav zoo zoo nkauj ib yam li kuv no na, xav kom zoo zoo ib yam li kuv cov hniav no yog kuv mas ib txwm tuaj hniav sib sib yog, tiam sis cov hniav no yeej zoo ib yam li no mus tag kuv lub neej, yuav tsum tsis mob hniav li lawm no yog. Tus laus tus hluas hnub nyoog yog 15 xyoos los yog hnub nyoog 10 xyoo kom hniav zoo zoo nkauj na yog, ces peb yuav tau siv cov tshuaj ntawm no coj los noj ces cov tshuaj no nkag mus mus los los ces peb cov hniav tsis mob lawm, cov hniav tawv tawv ruaj ruaj lawm. Mas kuv txoj kev kawm mas mus li ntawd na. Ho xav txawj ntse ces kawm thaum me, xav zoo ces zoo thaum ntxov xwb kwv tij niam txiv nyob rau hauv tus txhua lub teb chaws. Tag nrho lub teb chaws uas muaj kev txawj ntse ua ntej dua ntais ces lub teb chaws Mes Kas, Mes Kas ua peb tus tswv, ua peb tus thawj nyob rau hauv lub teb chaws, ces peb yuav tsum tau mloog thawj Mes Kas, Mes Kas peb thiaj tau ntse, peb thiaj ua tau neeg tsim txiaj na. Nyob zoo na tus niam tais na. Yog li ntawd koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? Ua tsaug na, xav tau yam dab tsi los ho nej ho tuaj yuav tau na. Ho ua tsaug rau koj uas nej tseem ho muaj txoj kev tso rau kuv mus kawm deb los thiab ces qhov no yog ib qho zoo tshaj na. Yog li ntawd koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? Kuv hnub nyoog los? Kuv hnub nyoog kuv muaj 58 xyoo lawm lauj. 58 xyoo lawm yog? 58 xyoo lawm. Yog li ntawd no zoo siab hnub no kuv kuj tau los ntsib ib tug kws kho mob uas yog tshuaj ntsuab thiab zoo kawg nkaus li na. Yog hais tias leej twg xav tau tshuaj zoo mob hniav los yog hais tias cov tshuaj zoo mob duav, mob leeg taub hau, yog tias mob ncauj plab los rau qhov nim no mob duav tib si na, yog tias leej twg xav tau, thov caw hu rau tus tij laug Paj Lis ntawm no, nws zoo siab txais tos nej hu rau nws tuaj txhua lub sij hawm na. Nws tus kws kho mob uas ntev ntev xyoo kawg nkaus li los lawm, tam sim no nws muaj hnub nyoog li ntawm 58 xyoo lawm na, tshuav 2 xyoo xwb ces txog 60 xyoo lawm. Nws tus kws kho mob uas ntev ntev kawg nkaus los lawm thiab yog tus kws kho mob laus lawm na. Yog tus kws kho mob tshuaj ntsuab Hmoob no na, tus ntawm no na. Sawv daws saib kom zoo zoo thiaj li pom tseeb hais tias cov tshuaj ntawm no muaj nqis npaum li cas rau peb cov Hmoob no na. Ua tsaug na, nej tseem ntaus nqi muaj nuj nqis thiab ua tsaug nej cov tsoom hlob na mog.